Hi, chuirte, Ciarán an tanam termsa. Tá bhfuil aon chearú a chuid Tribe Irish Ginme, tá muid teo, tá man loníthe crí láir bór na trá, teo caithear na Gaillimhe. Tá man fiú bródal bheith animníthe an ghearliste le hé Gradam, so bhí Ógartaigh léana, go háirithe nuair écinn spuid céile táin. Is caithear cá hangacha caithear na Gaillimhe agus tá muid fiú bródú leis sin. Chuile lá, na tuairteoirí bhíon síochtaine, bíon ar ggéar fólam faoin gin ar dúspáide, ach tá gaeilge le fáil sorang agus te feiceann nuair atá an gaeilge a úsa dain go bhfuil simig daoine an. Te feici chuileann leis le gaiilig le coppla bliain as gur go bhfuil chuileann na breann ar a fón a gan leis. Tá meán sóisialta tá ar an tábhachtach ó híomh an gaeilge churamach amach sin sa dam stoi. Mas géir a service sin an gaeilge lína Tribe Tribe, ní gách rifuiste chuireann ag Ciarán ag tribegin.ie. Trúgus fón, chuir gléochairn nó chuirchnagad ar doras agus tú breagar an gaeilge. An ráis go nó a taine Tribe Irish Gin ná ó críláir caithear na Drab agus te sin ráite ar chuile uideal a chá samach nó atá imíach ó náisio an chéad láirío. Agus mar sóil chuí belug tá an feabhsaid a chud gaeilge hééis cúpla canach seo.